monongena weno ya nzonzala zalama janem pongya mfumu kungudiame vuidi muluvila lompanzo kungundiame vuidi muluvila mandamba idina monongena mfumu mpanzo mwana ndamba pambuta eba yaya yenge kino yenge diaka yenge mutato kiamasi. Tuyau du Congo Dieto 805 écrit par Némwanda Nsemi Longia Congo. Kwa mfumu wa Dibundu Jakimbangu mpangi ame monokumbi wame Némwanda Nsemi ngudiame yaya mpolo ngimbi vuilu muluvila lwa kinkumba kasi same mbuta Nsemi toma vuilu muluvila lwa kimpangala mukileke ya zola beni ye ya longoka kintuaji kinitu ye kemizi mathématique physique chimie ngonda ya tatu mumvu wa 1969 mbuta kasavubu wafua kuboma ngonda ya nsambwaji ya mvuowo wa 1969 kaka ya yanchika bakama mpeve itambula zimona meso bantu bole ya kele luta monanga mona meso mame bantu bobo yi Fumukimbangu ye mahasi mwanda Kongo mahasi mwana Kongo wa mvova kwa monovo kumbwa kune Mwanda Nsemi ya kuzaya tekele wizanga wabutuka nzayayi kajingeye intumwa nzambi mutandu kyaki munchi ya Kongo jantotela kumbuza zingi ya mona pe Fumukimbangu wamvovanga kwa mono mumona meso vo ngeye ilongia Kongo uyabikula kumbanza nsanda mu 1921 buya vova jovo kuntuala tata nzambi mpungusi kalufidisa longi unakwiza kululonga luzololo anji ku Kongo mpangi ame ngeye infuma Dibundu Jakimbangu munza mono mpangi ya Némwanda Nsemi ilongi wasala bikula Fumukimbangu kumbanza nsanda voma longi mame minama mpinda buna yizitusu kwa Fumukimbangu yekiese kwa ngeye fwete vova mukiese vo lochimona mpinda za longi wasala bikula mkaka Kimbangu peve yena yimusi kasi nkailu mpeve yoyo yimusi yena mpila mumpila ndekele jo minuvo Fumukimbangu una yangalala be nivo mwene jovo mono yengeye tusimbasane moko yisalasana bonso bamapasa pangiame mwila Kongo yanjivo luzitu zitesana idina mono fweti ku zitisa yengeye mpe fwete nzitisa kadi mono yengeye twena biluazu bya mfumu yimusi yimfumu eto Kimbangu mujojo kanjenade mbote kutuko kwa ngeye mpangiame uyambula jovo mivungi mya Dibundu Jakimbangu nyetelamina mukumfinga mono ye kunsakanana kadi mono ngena wazitusu beni mu mazulu kasi bantu banzayayi kabanzeiko mono mpekilenji jo yambula kutukovo bantu babundu ja Kongo bakufinga ngeye yiba kusakanana kadi wena mfumu wa nini mvungi wa Kimbangu wayanchikiji mukumfinga mono kumputu impovi ya hatelki mpe wakele
unsakanana. Mono mu kilambizidi kieno. Kiadi, kadi mfumu Yesu yanjivo, masakuba munza kamana kondwako. Kasi, engwa kabawu batukisangamo. Pangiame, nzolo levo, mono yengeye twasonga kimbuta kieto, pantadisi ya baleki batochi tuadisa mumabundu meto mole. Masanisa anga nkumbu ya longo ya mfumu eto Kimbangu. Kadi mwela Kongo ya njivo baleke babwaka nsuki tumbu kwa bambuta. Nzolo lempe pangiza mezazo mujibundu ja Kimbangu batanga Kongo jeto 795. Jena yenkumbuvo kola manan tumwa nzambi. Ikuveni yenge mkumbwa batata bampungu tulendo.